Yuhu teman-teman, jumpa lagi bersama aku ya. Lihat hari ini aku mau mencari mainan nih. Wah, di mana yang mainannya? Wah, lihat itu sepertinya kan mainan bus basuri. Wah, keren sekali. Lihat warnanya oranye dan ada hitam-hitamnya. Wih, keren sekali. Di mana lagi nih ya mainannya? Wah, lihat ternyata dia di depan aku. Aku dapat mobil kabin. Wah, lihat panjang sekali mobil-mobilannya ya. Wih, keren-keren. Kita masukkan juga. Dan ayo kita lanjut cari lagi ya mainnya. Di mana lagi nih mainannya? Mainan di mana kamu? Wah, lihat ternyata di depan aku ada si kucing Tom. Wah, keren sekali. Mainannya sangat besar teman-teman. Wih, mantul. Ada lagi kan nih? Wah, wah, wah. Lihat di sini ada helikopter tentara. Wah, keren. Wih, kita masukkan juga. Wah, wah. Lihat di sebelah keranjang aku ternyata ada mainan lagi. Ini kereta api KI. Wah, mantap teman-teman. Kita masukkan juga. Di mana lagi ya mainannya? Mainan. Wah, lihat ada mainan di sini. Ini sepertinya truk pengangkut sampah. Yahoo teman-teman. Kita masukkan juga warnanya hijau seperti keranjang aku. Wah, ternyata di belakang keranjang aku ada pesawat jet nih. Wih, keren warnanya kuning. Wah, ini pesawat jet tempur teman-teman. Wah, buat perang juga. Dan lihat ada warna kuning-kuning lagi. Dan yang ini adalah kereta api bulldozer. Wah, mantap. Ada lagi mainan yang aneh-aneh enggak nih teman-teman? Tadi aku dapat kereta api ya yang ada bulldozernya. Dan ini adalah full screen. Wah, mainan tinggi sekali. Wah, kita masukkan juga. Dan masih ada lagi enggak ya? Siapa tahu masih ada mainan banyak sekali di sini. Wah, lihat ada dua mainan kecil-kecil nih. Yang ini adalah mobil pemadam kebakaran. Wah, warnanya merah. Keren sekali. Kita masukkan juga. Dan lihat yang ini warnanya oranye. Ini sepertinya mobil molen. Wah, buat adonan semen dia. Wah, dan ada lagi nggak nih? Siapa tahu masih ada yang tersisa. Wah, lihat dia bersembunyi di sini. Wah, aku dapat bus sekolah. Wah, keren sekali. Ayo, ayo. Kita lanjut cari lagi, cari lagi. Wah, lihat ada mainan di sini. Ini sepertinya ekskavator. Wah, bisa buat gali-gali sumur teman-teman. Wah, sumur yang besar. Mantap sekali. Dan lihat keranjang aku sudah penuh dengan mainan. Oke teman-teman, berburu mainan sampai sini dulu ya. Jumpa lagi besok. Dadah.